cómo hacer el efecto de typewriter con puntero. Entonces, primero que nada, tenemos que generar una nueva composición. En este caso, yo tengo generada la mía, una muy sencilla. Y ahora vamos a hacer un texto, new text. Entonces, así sencillo, o desde la parte de acá arriba, como gusten. Entonces, vamos a escribir un texto random, ¿no? Como type, random. Ok, perfecto, ¿no? Posteriormente a esto vamos a agregar aquí en donde dice texto, en estar aquí en source text, vamos a dar alt más clic, agrego la expresión, se las pongo ahí en notas y bueno, esta va a ser nuestra expresión. Una vez lista, vamos a agregar acá nuestro efecto de un slide control, expression controls y un slide control. Aquí vamos a agregar un punto de slide para nuestro puntero, donde inicia con tecla U nada más para ver los puntos, y vamos al segundo 2 en este caso, y vamos al punto donde termina, al punto 100. Perfecto. Entonces vamos a ver ahí cómo trabaja. Entonces en este caso yo quiero que el texto inicie desde la izquierda. Entonces vamos a ver qué resultado tenemos. Y ahí vemos trabajando nuestro puntero. Igual si queremos que el puntero esté desde el principio, antes de que inicie todo, podemos recorrer nuestros puntos y listo. Ahí está el puntero trabajando. Y perfecto. Entonces espero les haya servido, y si en dado caso que quieran ajustar la velocidad del puntero, vemos también la expresión. Entonces aquí en el área de aquí pueden cambiar el link speed del puntero.